Oras, oras. Oras. Di hamona habarhudulami rajai raja sinaga. Dinokta kasojak para saribeon ni iyana kotai buru nami. Naong takas mardongan saribe dohok borumuna. Hobar may tuhatan ni na tua-tua nama dok. Hot peje wihok margulang-gulang buru ni isepe dialak bere toktong doi buru ni tulang. Hahabar hudul Raja Sinaga di son gudang dohu jalohami sinamo di burutay. Gudang dotong nang pasahaton nami tuhamu. Suak songoni tanggo na bulon. Songoni musi tuak takasan. Dohonon nami mataringot tuhatan ni tanggo na bulonon songon hata di na dua-dua na madok. Tibo dolok tolong panatapan tutau ba? Tutanggo na maholong dihita na marhahangi parhudul. Di jolo ni ulaon akan namasa di akari na mangihut di tonga-tonga ni pamuruhot tayo raja si manukalit. Lam tudanggan na matong nang akadihita roha holong. Asa takasin na ujuburu ba takasuju akola. Di son ko kasahat tami. Tuak takasan na suniagadan. Asa tuk takasatong sisada anak kita sisada boru. Di tonga-tonga ni rat pamurota raja si manukalit. Molo kami atong di jolo kamu ma di pudi. Molo kamu di jolo kami ma di pudi. So ni ma raja ni hahapar hudul. O tikso sa dia nahujalo kami on. O naman songon hata ni na dua-dua na madok. Bako doon na marhal to na niya gada di robean. Horas mahamuna na majalo. Horas kami na magalian. Parjolo ma inang. Parjolo ma. Jadi gabe ma jala horas dihita sa luhutna. Tarlumui madiamu anggi dolina anggi parhudul lami. Raja Huta Barat. Anggi parhudul hot jawinna hot marbulang-bulang. Sia dia peberi mangalap boru tong doi boru ni tulang. Ia molo di huta nami boru sinaga matongi. Ala molo di huta muna boru muna do tetapi anggi parhudul. Dokono matutu di pasat tamu di sasinamot. Sebagian sasinamoti do tua tekasan do tanggo-tanggo da bolon. Gabi matutu hita salutna. Di ulaon yang mangberuta Raja Simanukarit. Molo hami di jolo di pudi mahamu. Molo di pudi hamu di jolo mahami. Jadi di hari marsogot. Di helatta nang di beretta. Atong di pasu-pasu mata di batama nasida di parumah tanggana. Jala totong ma di pasu-pasu nang diaka parngulun na sigaru pare. Ditabay do akalas ni roha. Molotung pesongono di pasat tamu tu hami. Siya sebagian sa sinamoti do tuwa takka sa do tangu-tangu na bulon. Atong di batama na mamasu-masu hita sa luhut. Para musik nami. Gabi emang. Musik. Jadi los pitikyong ma, tapasahat akan dikapanganan, doon sa luhut na hula-hula tulang, tabor hamay na.
Santabima amang Raja Bolon, Santabima inang sori para, Santabi di hamuna, oh tangan doa sahuta, naroku pesta uju, ni anak tabio, nunga udur behami, dohon parboruang, madapat tok kamu na tulak ni Pangodiong, nanay pasahan ko, titimarang kubo, naroon tujoro muna, naliat na loro, burung kamar kapu, burung mensimal lansura, di jalo mati timaraku, di dok mahata pasu-pasu, Terjadi haudulan, bahepat jamuran di rere. sai hot doi boru di tulang, boru di sepedi ala bere, sai hot doi boru di tulang, boru di sepedi ala bere, Santabi amang Raja Bolon, Santabi inang sori bara, Santabi di hamu, naliat nalong, sai horasi kabe. Horas. Horas. Diamu lai do botokku. Jadi marasino enta sadarion ala nong di pasu-pasu tu hatta anak ni garejai ima anak muna do buru nami. Ima anak muna gabe hela nami, boru nami gabe baro muna. Isok kami pasahat tu hamu lai ito ulos pacamot. Jadi sa laju-laju di pacamotan. Aso arong benom muna tu ak penopar muna tu ak kaari na nengro. Jadi tu hope ito. On uluson ulos pargonggom mon. Semang gonggom maparo memon. Gabe si buat tua do las di roha di tonga-tonga di keluarga muna. Sa siap itu no lai. Jadi mulai sa dari lai itu nunga tambah dita marsia holongan ala ni anak do beruta. Jadi di bangasal sini roa malai do itokku menjalo ubutos pacamoton. Musik. Ayo. Ulos pasamoton, ulos nauli si ganjang rapuo, pasahatok kumatuho lain sila sapon, pasahatok kumatuho ito pinaribon. Panginoon at tuduhan, marhite-hite ulos pasamoton, hanggiat may basibas jala horas-horas, sa ipenteng sa rumah tuang hitabe. Arang minum ngareheraku, porkinum kagame parumainku, marsian cuak kita diakana hurang, mature kita diakana hurang teka. Kapasiringan kabar sadisia, kaulah pahorong nasihat Tuhan, karahut pahorong nawar siha holongan, rapang kudur hidalu dolong tutorua.
kaki berbunga-bunga rohaki alani dengan di basah Sasadaho tingoluki manggohin nang lakaki tuna so jadi murah nang ko dipangan rohaki ikon rapitan madua ratu dolok menang tutorua tiap mata ngakon hasia Paolo macai gomo asal sai hot di lamuku nang sasadaho biro haki sai hot mahodi ngoluki sasadaho tingoluki lakaki tuna jadi muda nang ko dipangan rohaki Music. Ikon rapi dua ratu dolok menang tutorua Tiap mana ngakon hasia yo Paolo macai gomo asal sai hot di lamuku nang sasadaho biro haki sagot mahuli ngoluki nang sasadaho biro haki sai hot maholi ngoluki Yeay, tepuk tangan dong kedua mempelai luar biasa ya. Somaho siangka poso hot maho di hatua sadarion macano pasu-pasu sia Tuhani di garejai Burhan maho Hormat maho, Burhan maho hormat maho. rapot tangi aki siang dua gabesara hamu baru tuheraki tung burju hamu marna tuai Burhan maho Hormat maho, Burhan maho hormat maho. rapot tangi aki Ringo Hasilia tubuh maraklah tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuhan baru
jolota nanti joloni Tuhan. Gawe maho boru, gawe maho boru, gawe maho boru, rapon helaki, gawe maho boru, gawe maho boru, gawe maho boru, rapon helaki. Siana dua gawe sara hamu baru tuheraki tunggu burju hamu marna tuai Burhan maho Burhan maho Burhan maho rapot tangi aki tubuh manak tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh baru nasangap jalan mertua di jolota nang di joloni Tuhan. gawe maho boru gawe maho boru gawe maho boru rapon helaki gawe maho boru gawe maho boru gawe maho boru rapon helaki. Mama coba menyampaikan pesan untuk Helaku Rio dan Boruku Elsie dengan membawakan sebuah lagu. Tolong diambil dari kunci D ya, Mang. Di hamu amang helan dohot diho berukuna lagu sadarion ngadi jalo hamu pasu-pasu parbogasonmu dijoloni tuhata lolo di mangajana satu adat nago bohami na tua-tua mon lau pasahaton ulos na herbangon ulos na gajah, ulos na hapalon, ulos holong si torok rambut. Di pahapa, di batama, di hamu, holong ni roha, sahat ruyan damai. Someone hatani upasama doho nona
sakaripang unik sahadat kadangan mangangkat mahamu rabtu gijang manipung rabtu toru doktong satahi saoloa siri purni pakat ma tu siri purni hota tu dia pehamuna mangalaka di simahamu daputan persaulian dihamu amang hela nang diho beruku sadahamu songon dayongmu manangang hape namasa dihamu sadahamu songon dayongmu Bahan mahatanay. Jadi buat hela kami, Rio dan guruku Elsipana ya enak. Berkat Tuhan tiada berkesudahan untuk kita, di mana hari ini telah diberkati oleh pendeta di gereja. Dan kalian sudah menjadi suami istri hari ini ya enak. Pesan Bapak, Mama, dan keluarga besar Huta PA, keluarga besar Huta Barat, cintailah si Rio di kekurangannya enak. Demikian juga Ohela, cintailah si Ipana di kekurangannya. Doa kami pada Tuhan, semoga kalian berbahagia dari hari ini. Baik-baik kau Boru sama keluarga si Manuk Kali Denang. Ingat semua yang diajarin Bapak sama Mak ya. Selamat berbahagia buat kalian ya. Amang dan Helanami. On hai pasaham ma ulos sela tu hamu. Ulos na bidang, ulos na hapal. Manggonggomi mo tudaing doktor di muna. Asal dodo mo sa parsahitan damang. Pasama. Jala adong ison hay pasatami hami apehom ma mandar hela tu baram damang. Asadok pakyomu marhobas molo adong ulang ni hula-hula. Najiko amang molo dong ulan Huta Barat dah. Jadi hay pasah mauluson do mandar helaon Tuhan mana masu-masu hamuna. Amin. Huta basau te naik amang hela dohot to boru. Sama seperti apa yang tadi kami bawakan lagu ya Inang. Sada mahamu songod dayo naik Inang. Menerima kekurangan masing-masing, mengandalkan Tuhan dalam segala hal. Sekarang kami serahkan kau Inang ke marga si Manung Kalit. Bukan kami karena nggak sayang sama kau Inang. Tetapi hari ini Amang Hela, yang tadinya aku bertanggung jawab, kami keluarga Huta Barat, kami serahkan ke tanganmu ya Amangnya. Banyak kekurangan buruku ini Amang. Tentu karena kau sudah tahu ya Amangnya, makanya kalian mengambil langkah untuk diberkati Tuhan hari ini. Dengan rumah tanggamu na Amang, bahagialah kalian seterusnya. Mulai hati. Tubuh malak langkaina, tubuh sikoru, borhan maraina, tubuhan anak koina, tubuhan boru. Horas maraina,
Rokap mugabe laki rokap matua Horas maraina di tengah dalan nangdung saha rodi husa Ulang pola pasiko Ai tiburo auro Pasahata mo. Rampel siangko Don Diki Humokopo Mekel Madaina Sayurang tu matangiso martutukia Hingon martangia Asa hora samunalaw nang natika Oh, ma, tasalangin ma. Anak koki dong moral. Sasra. Ay tu soboy peao la hora tu paredangan Tara sogondong adong akira Taro di pasaria Alay sudera gelekira Tak jadi hahuranga Ara koki doha mora hotia Ay tung soboy peao marhola Partilang parjam tangan Antara sogondong adong akira Marseran barberdia Alay sudera gelekira Dan jadi hahuranga Ada koki doha mora hotia Asal dari hutan Awe akarongan Dara mora marsa parisi Hayara kokira Dan dari hatinya Siap doa orang kaya Ay tung sohoy peao marhola mardilang margamtangan Antara sogondong adong akira Marselan barberlia Alay sudera geletira Dan jadi hahuranga Ada koki doha mora hotia Asal dari hutan Awe akarongan Dana bola bersangka di sini Harayana kokira Dan dari hati dalam Siang doan magorang kaki Kokope masari Ari yang kaporari Lau sekolah hotel leki Naikot na sekolah Sa tipo-tipona Sikang inatora kokoki Waras. Uduh dia mau Bang Buru. Ora. Ihau dong guru nai Guru lopiat naudi Dugi sapu
nanti lagi ya. Untuk Laiku dan juga Itokku, selamat sudah menempuh ke arah hidup yang bagian yang baru lagi. Semoga dengan pemberkatannya hari ini, keluarganya akan sesuai dengan perintah Tuhan. Doa kami semua di sini sudah Bapak, udah keluarga besar Opu Andri, ya Opu Heri, Opu Aronia, dan semua Huta Barat, Depok, Jabodetabek, semua Bapak tua, Opung, Amang Moru, semua yang mengasihi kalian yang baru helaku ya. Doa kita sama kepada Tuhan ya. Kalian saya sekata, tudoluk tuturuan, berbahagia selalu rumah tangga, selalu berdoa, selalu bergandengan tangan, kemanapun kalian pergi, selalu dalam iringan Tuhan kita ya. Tuhan teman masuk-masuk yang muda, anak bela helaku doboruku, selalu berserah kepada Tuhan, menjalani rumah tangga. Tuhan Yesus yang senantiasa memberkati kalian ya. Para Hiro di Somaita kena baru ada ser. Yo. Baringi sama bola, kadorurati sama bola, sangai sama bola, naik kodong barahaso. Mari. Kamu bangga si bira, salamat solu pulang, mata bensoran tersino, moloni ngot baru tunga, hai teman si bidori, huarawangi, jadi cara salori, moloni pikir marhani salis, di bondolo patimbang, koruna igala si boga. Eso masih kuningan, asal mawar si padotoka. Ay ay ole, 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 ay ay ole. Opus. Alvaro, paano sa lihat kay Gino? So, nakalam-kalam. Yo! Baringi sama bola, kadorurati sama bola, sangai sama bola, naik kodong barahaso. Kamu bangga si bira, salamat solu pulang, mata bensoran tersino, moloni ngot baru tunga, hai teman si bidori, Hiro, Brisbane na Brisbane. jadi para salori, moloni pikir marhani salis, di bondolo patimbang, koruna igala si boga. Eso masih kuningan, asal mawar si padotoka. Ay ay ole, ay ay ole, ay ay ole. Ay ay ole, ay ay ole, ay ay ole. Asik. 1, 2, 1, 2, 3. Si batu api ngaro, more. Ngaro, si batu api ngaro. Ngaro ya anak tulang. Hari ngaro si batu aku, batu baru hari. Hari buat kau yang jahil nasai.
Jahir nasai. Luar biasa lah pesta Saudara. Opus. Ayo. Orjek. Iro. Mana warak kana poro, namanya set. Ama sama nama kamu. Yo. Awas. Ngaruh anak tulang. Nostalgia, langsung kita warna nostalgia. Ido. Oke. Open, karo itu langta. Ido, 15 budi. 15 budi. Mau lihat itu lah. Eta. Dan natar lupa tinggi di bona basogi ramar memeang hitaram montongan si patawar si lelean ramar teni rodang di hulan matala dalang uduk tudolok tutorua tamat masih sekolah obor lagu Jakarta lasti si maho gane hasea dan gawe horan marita hartani berlipat ganda tungsonan rohaku ubegei hutan rohaku katerminang mempelai rohaku Why no? Di Amerika si si mata maho lagi di luar kota. Lagi banyak tabu. Bulan balik maaf, bulan balik tralala. Romeo manda potoko, era magiro hebeti. Romeo manda potoko, alani si hondo. Romeo manda potoko, era magiro hebeti. Romeo manda potoko, masih holamar nostalgia. Apa rasanya? Masih sekolah, obor lagu Jakarta, lasti si maho gawe hasea. Ora.
buat pengantin ya, berdua ya. Kami enggak mau ulus. Karena kami emang borunya ya. Kamu anak saya, anak kami. Enggak mungkin kami harus ulus kan. Jadi kata-kata kami selamat berbahagia. Buat anak kami Simanungkalit Rio sama main Persipanaya. Mudah-mudahan kalian langgeng, keluarga yang baik, keluarga yang bagus di hadapan kedua belah pihak. Huta Barat, Simanungkalit, terutama di hadapan Tuhan. Itulah ya anak kami Simanungkalit ya. Jadi sebagai ganti ulos mungkin yang bisa Mang Boru berikan ya sekedar. Ya kasihlah. Di hauna dong asa hutanami sian jembatan serong. Mularok si pasal Jadi- tomua mang adora suatu bunguan masuk mahamuna. Molo na tangan nai saweran di papungo ma. Iyo. Sanoma. Perjolo jodoh Jadi- asa huta jembatan serong. Pertama sekali selamat berbahagia ya. Pesan kami singkat ya. Ada 2 pesan kami. Yang pertama, kalian rawat janji pernikahan yang telah kalian ucapkan bersama-sama di depan hamba Tuhan, demikian juga di depan jemaatnya. Ya, dirawat itu ya. Janji pernikahannya dirawat, saling menjaga ya. Yang kedua, jadilah keluarga teladan di keluarga besar Simanungkalit, demikian juga di keluarga besar Huta Barat. Itu aja pesan kami. Doa kami ya. Alang-alang dairi. Orang-orang diri. Alang-alang dairi. Ido.
soras. Tuamu hela doto buruh. Janji itu harus dipegang erat. Pergumulan itu dalam menjalani keluarga ini pasti ada. Tapi tentu kita serahkan semuanya dalam doa kepada Tuhan karena Tuhan itu baik. Jangan gampang mengucapkan sesuatu hal pun. Ada kata-kata yang harus bisa kita haramkan dalam hal itu. Harus ada yang mengalah. Kalau kita laki-laki, lebih dominan laki-laki itu mengalah. Demi kapal ini bisa berlayar sampai ke pelabuhan sana. Ulos siap Daraja. Siap pomparannya puta na tumati. Bintang narodang bintang narodang bintang narodang Memparga putra wilayah Depok. Kau mama parlaho ulang Songo siapa
tolo lima. Ayan. Sa hirap pangalapan dia, Jongkong na sa maseria, pita manortor, riyak mahika mangipas manortor, at alo-alo hanggang upang sintohorta. Jongkong pangalapan poda, Romana sa masero hanami magsoba, Toda hiyak siya hanami nalepa, Ulang malit tagumpay adat si Malu. Nasa pagkulang namin, huwag nasa pagkontrangi. Asewa nortor, hanabiyo, nawarsanina, nanamarkoto, maranagkoto. Nasa pagkulang namin, huwag nasa pagkontrangi. Asewa nortor, hanabiyo, nawarsanina, nanamarkoto, maranagkoto. Engko. Taraga. Dorupang araw kogo, Romana siyang masero hanami mangere, Hobas ko na siyang ganupang horchata, Ulang tarbara hitay hubani bestata. Nasiyang pagkulang namin, huwag na siyang pagkontraki. Oras.